Pini nanglitum kopi alam tesi press meet nangkepha ma? Nidon klardak pen pachintha. Soni alam. Aphrangsi nanglitum media bitung aphan kero pilo. Nelitum pini press meet kehang nangkok athe soni alam mesen tum nanglitum aphan chophalo. Ison abangke nelitum non kevangji tarik 20 penaplo APHLC pen mega rally do-i. Arjuding klo pen Central Committee pen pathektang halabangso program aphan nelitum hoi pen sitame, youth hoi pen sitame rat aphan, Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan through social media pen isi invitation mate kachopha. Laso aphan si nangphan nangchohanglo. Pen hini abangke nolom la BJP atum APHLC arat aphan ponpiklo. BJP along chingbidun-olo pu. Halabangso alam nelitum rat aphan kepaklarji aphan si nelitum pini nangtum aphan press meet nangchohanglo. Lahelo, kechengsi alam nelitum kaningje atum abang lahelo. Nelitum non kevangji tarik 20 penaplo Phuloni homosti arlo Tarabasa pathu aklam along nelitum thedung rally itum paman ponpo. Lasi non Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat kevangji aphansi chesik dingdanglo, birta nangpale laplo. Lasi komatne jongsi birta longlelang pusitame non nangtum hoi pen la alangtum aphan kapachini kangtung thu ke lalo. Labangso rally lake Hemprek a-rally. Lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi nelitum hoi pen kedamtang tame chunri ponlo, puthot pini lithot sitame through social media pen Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan puthot kachunri kangtung ke lalo. Hemprek nangji pu a-Karbi akhei an, Inglong akhei an penap vangpet nangji pusi nelitum chunri pontung. Lasi Karbi Anglong arat atum an, nanglitum methang methang asai do pusitame Hemprek apharman, Sixth Schedule kepangtang apharman, itum isu isu apharman, nangtum halabangso arni nangkedunvekji aphansi nelitum hen pen nangtum aphan chunri pon patikrim. Athema non labangso election ke kevangthu arni itum la non MP election ke lake ilitum aphan angdung kiti election asonsi itum aphan nangmanpo. Non election lake keche aso lapen Inglong akhei angbong ron kachedan. BJP jongsi nanghailo pulote lake Bongali, Bihari mate keche aso atumsi kehailo pule nangtum matha pemeno. Bonta ilitum APHLC party jongsi hailo pulo tangte lake Inglong arat atumsi labangso ron kehailo. Lasi kadokave arat do-an aphan nangtum non adihu ke tangka 500, tangka 1000 aphan matha thera, nanglitum aso apharman, nanglitum asu apharman lang pen matha pen nanglitum APHLC party aphan ke support dun lapji aphansi nangchunrilo. Ke-ongdung apor ahut itum tangka 1000, tangka 500, tangka 1000 ajoine ilitum a-vote abang chephangnopiklo, chijordunpiklo keche aso atum aphan. BJP along tangka ke-endun pulote lake Bihari Bongali alongsi lake tangka ke-endunlo. Lasi duk pikpik apotsi itum akhei atum ke tangka nangpi ahut endundet pusitame nanglitum ador kesopik a-vote abangke chephalangnodunri pusi nangtum aphan chunri pon. Lasi non ilitum ajakong kechepaklang nangji aporlo, ning isi kechepaklang nangji aporlo. Tarik 20 abang ilitum ke-ongdung arat chetongsi itum Karbi Anglong arlo kedo BJP aphan, Assam state along kedo BJP aphan, central along kedo BJP aphan itum chepaklang nangji. Je Karbi Anglong arat ke Hemprek nangvekji pen Sixth Schedule ingtangvek nangji. Lapen itum ning isi si dolo pu halabangso arni kechepaklangji aphan. Lasi Hemprek kenangji pu Karbi atum an ke, Inglong akhei an ke, tribal an ke vangpetji aphansi nelitum ahin pen chunrilo. Lalo, lasi nelitum labangso a-rally mate labangso a-program abangke itum athepi kenpon lake Save Karbi Anglong. Karbi Anglong pejok nang. Si Save Karbi Anglong pute kopipi pen lake pejok nangpo. Pini itum Sixth Schedule ajakong panghang dak hangjanglo la BJP atum ke. Lasi Sixth Schedule ke itum kepangtang verji aphan, kepareng sap verji aphan si itum APHLC asong pen kam klembomlo. Athe Sixth Schedule jongsi kangbolo pulote itum adet ta kangbolo pule mathanon. Lasi labangso Sixth Schedule ke itum aphan nangkeraikompi isi a-constitution lo, labangso constitution aphan itum kechalana nangji, kachepangtang nangji ke ilitum arideng si dolo. Lalo, lapen ke lason athaksi low quality education. Dei, lapen itum pejok nangpo. Karbi Anglong along pini quality education pusi la non Team Karbi Anglong kehangjo ke dei. Seta matha dam sena. Non het Gunotsav a-result nangtum theklonglo. Karbi Anglong a-result ke lake last. Lake chetherak meme, lake chinso meme. Matha dam sena. Konat adet si lo kecharli aphai kekom ma, halabangso adet ke kevirdetji aphan derde. Lasi non la Bongo Sena RSS atum ke, BJP atum ke, itum inglong akhei aphan nangkepavirji aphan angkur nangkesat ke la lo kecharli along henlo. Ke-ongdung a-Karbi atum matha nangji. Lo kecharli jongsi thekthelo, lo kecharli aphai jongsi kejumlo pulote halabangso akhei ke lake kevirdetji aphan lake derde. Lasi bang thekser atum pulo ke, komatne akhei aphan langsi leduk pen pavir ingtungduk pulote lo kecharli ahinat attack non, avarsai pipedet non, lalo pulote halabangso akhei atum chingthur thelo. Bang la chini pame. Laso pen ajoksi pini BJP atum itum adet aphan lo kecharli ahin lake arum nangbikok hangjang lake. Matha krang kam kali lake. Lalo itum a-foundation lo. A-foundation si meme kosonsi ahem kethir lang mati. Lake non chot kali, lason lo kecharli non a-result ke. Lasi chinso me, chetherak ta meme. Lasi labangso low quality education abang ke itum pangtangvek nangji, pamesen in aphrangsi si itum bi nangji. Lasi J I Kathar akehai nemang ningjelo, alangli jongsi kehailo pulote la education ahin abang ke aphrangsi si bi. Lahelo itum rat kenangji ta. Lahelo. Lapen nepotism. Karbi Anglong ke nepotism thepik hangjang lo, lake itum chinine. Arleng kethe chepamanpo. Ahem asor aphansi sakuri tame pichoji. Ahem asor aphansi contract tame pichoji. Ahem asor aphansi la contract a-bill tame pichoji. Lapen apar angtan pen kevang akechik kebe atum aphansi kuti kuti atangka ke ilitum pilaplo. Pini itum thekdam longlo. Kuti kuti atang a-contract akam ke keche aso aphansi pilaplo. Lapen halatum ke bill ta pending de pilap. Seta la inglong akhei atum, arleng atum kechoklem la contractor atum, asap sap a-contractor atum, asap sap la lakh 50, lakh 30, lakh 20 30 ke bill abang pi un-e. Therak meme. Non March ending la piji ma pipe ma? Piji. La lakh 50 adim lakh 5 piji latum. Lason klemji. Lasi Karbi akhei aphan mate inglong akhei aphan asitin ahin pensi BJP party atum ke attack abang ke ilitum chechak ding un-elo. Pen chechak nangnelo. Lasi non labang laheihui akesung pen chepejokji pute non anchot. Athe non jongsi BJP government puthot vangthuji pulote, lake itum inglong akhei ke kevirlo pule mathanon. Athe constitution lake replace vekpo. Indian constitution replace vekpo lake. Replace lo pulote mathanon. Lake hala itum asap ani bang ningjelo ke dei. Lake hala Hindu atum aron. Halaso aron mesi lake pithirpo lake. Lasi lalo pulote itum siksak pi khangjangji. Dei, siksak pi khangjangji. Lasi ilitum theklong social media along ta la BJP asong japo atum ningje dak, ningje daklo. Alangtum isi jakong kevanglo pulo tangte la constitution ke lake larvekpo lake, replace vekpo pusi ningjelo. Tangte hala ke replace along ke itum Sixth Schedule dak dodun lang ma? Avelo lake. Ke Sixth Schedule jongsi kiphuklo pute itum aphan, itum kopi ale dolang. Lasi non ahut ke itum phere meme. Lasi labangso kaphere meme ke chepejok ke non lo. Lasi komatne Karbi jongsi, komatne inglong akhei aso jongsi, dei, jongsi BJP an support bomlang pulote mathanon, nanglitum keche ke BJP support lo. Lalo. Laso pen ajoksi itum kechepejokji aphan non kevangji tarik 20 abang ke ilitum ning isi chepaklang ni apor. Dak dhorom chipu nangne, song chipu nangne. Karbi tangte Karbi, inglong aso tangte inglong aso. Hala mathasi itum chetongpeji aphansi kadokave arat aphan chinilo pini. Karbi Anglong ta ongdung social organization atum do. Lapen lo kacharli atum, university student lapen ke college student atum, itum kadokave kachini atum an, itum thangma thipin pen hemprek ke lake itum nangvekji apotsi, Sixth Schedule ke ingtangvek nangji apotsi, nangtum do-an aphan sitame nelitum ahin pen through social media ahoi pen nangchopha ponlo. Lasi vang nang, vangnon, ilitum ning isi pen chesong lonang. Itum angdi isi, ning isi klemlote itum kemang chunvekji. Lalo. Lapen ithi alam nangkangkun neli kani nangtung lalo. La non 20 arni penap itum a-rally abangke dei, la BJP atum a-order abangke itum chinilo. La APHLC atum party pini meeting dolo pote latum sarpimar aphan kepangrum amei abang bibiar. Orunodoi amen pen, self help group amen pen, lason phap pikloji, lasi penap ke hala self help group aphan 10,000 kipi pu dei, hala bangso meeting itum just met patheji. Anke 10,000 pulo dopik khangjanglo itum a-Karbi atum aphan ke. Ta 10,000 thana kali. Seta 10,000 ke la lakh kep kelong ateng dei itum a-Karbi atum ke. Apotsi ke-ongdung atum aphan labangso self help group amen pen penap meeting pangrumji. Lapen ke Orunodoi amen meeting pangrumji. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan nangtum ning chibinon. Orunodoi mate hemprek si thelang, la self help group mate hemprek si thelang. Lasi nangtum lahai hui akam le do pusi BJP atum apham keton lo nangchingnang un-edetji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchunrilo, la pe phurun po phurun aphan sitame. Lalo. Lapen ke non lo BJP atum kechoklem akam abang rat aphan pachethang dei. Rat la Karbi Anglong arat aphan kepamanghu lake. Atumi hejong ta. La BJP atum mass joining a-program bilo. Dak Lumbajong along sitame. 1052, 53 bodi. La APHLC pen kejoin dun. Lake chobai lake. Amonit hisap damlap ta bang 300 ta ave, alangtum amonit do-an pen ta. Lake 1053 amuluk kechetong hai chong ta ke. Nelitum amonit dopik mo dak alangdun. Kali ma kalang ma pu. Pangrum-et ta bang 300 atum ave ma. Lata itum theklonglo ke dei atumi. BJP pensi ako BJP kepajoin. Itum theklonglo ke ente lake. Lasi lapuson kaheno dak a-politics klem nangne. APHLC pini arni anta, APHLC pen kekroi arat ingtangkring masi, thirthip masi pini dolang. Lake. Inut banghini atum lake tangka kihung ajoine lake dolo lake. Majok lo ma, no dolo lake inut banghini atum ke. Seta 1053 abangphu si BJP along kejoin dun pu ke lake. Totally lake, ekdom lake, rat aphan misleading akam si klem lake BJP atum. Lasi labang therak nangji alanglitum. Lapu amethang a-BJP si la BJP kepajoin pu ke dei. La anchot ni, la political party angbong dolo itum theklonglo seta lason ke theklong la. Dei, la methang a-party aphrang Congress avelang bon, Congress pen ako Congress kepajoin pu ke. Seta non la BJP atum la tovar avelo, kaprek tovar avelo. BJP pensi ako BJP kepajoin pu lake. Therak nangji alam lake. Lapen nelitum theklonglo atumi, media athengno CM Tuliram Ronghang pilo kani. Inut media abang arjulo, nangtum non dui MP ke chepate dui kopi a-issue pen lo pu. Dei? Development. Ha? Development ke la kaningje ong lo ke. Ha Congress pen ke development alam ke nilo. Pini Karbi Anglong chingthur lo ma. Non a-development la iri elang. Ha? Kopi a-development lake. Kopi a-development lo. Karbi Anglong arok arat atok arun amun. 90% mud plaster inghong, inghan pen kivet ahem si pini Karbi Anglong arat atum dun la. Alanglitum ke development, develop lo he ahem ke. Laso apotsi atum ke chingthur pik ting lo. Det kachingthur ke don 100 angbong pen, don 100 atum avarsai long nangji. Lalo te chingthur. Nang don 100 angbong pen, idon doni atum si kachingthur chot. Lake chingthur kali. Chingthur kali lake. Lasi development amen pen rat aphan pamanghu dei, la ington melo lake. Lasi laso, latum development kopilo. Development pu alam ningjedet pen latum keklem ponji ke pipilo pu ke. Orunodoi abang atum ronpo. Are, Orunodoi 1250 toka. La pilote Karbi Anglong chingthurpo. La 1250 toka pen la hala ke-en dun atum, asomar atum aphan mesen school pacharli unji ma. Mesen alangtum keringji avarsai paklang unji ma. La 1250 toka pen osomar atum aphan mesen a-future atum japon unji ma. Un-e lake. Phak-ok elinsi non ke 350, 350 ke. Sang elinsi non 50. Ha? Kopulo lake. Anke la self help group atum aphan 10,000, 10,000 ron pala, 10,000, 10,000 halo ma development lo ma atum development ke. Development ke la kali. Ahok development ke la kali. Lapen PMAY-G ahem ronpo do. Are PMAY-G ahem ke majok sorkar abang lake central scheme lake. Pinangpo, Orunodoi central scheme lake, pinangpo lake. Lake BJP development kali lake. Ration card keron ke lake BJP, are. Kopusi la ration card amen pen rat aphan pamanghu hailo. La itum arat dukvok masi, luvok masi, ansi kepalulang pusi matha ma la CEM Tuliram Ronghang abang he. Ration card ke lake BJP sorkar vangve aphrang ta ration card ke do ma ave. Pranam Ronghang thakha, do ma ave ration card. Ration card ke dolo, bisar alam, non, Meghalaya lo ke ne, ladak ke BJP sorkar mante. Ta hadak ke kali ke di, NPP bodi. Ta hadak ta ration card do ke ante. Lason thaksi Mizoram ma BJP kali ke. Ta hadak ta ration card longlo ke ante. Bisar alam pini neli ke BJP kali ke ante. Ta neli hem atum ta longlo ke ante, ration card longlo ke ante. Lake BJP pen lake kelonglo ke, BJP pen longlo ke. Majok asorkar le vang ta ration card ke longvekpo lake. Sitame latum abang ke lake ration card a BJP pensi kepilo pu rat aphan pamanghu. Lake chijinso me rat aphan pamanghu di. Lason pher nangne pu abang. La-anchot ta. Anta pulang ta. Ra ration card kepipo ta la APHLC along dunlo pote ration card nangthan lang, nangthanji pu pu latum. Oh, lasi lapuson a government aphan itum Karbi Anglong terekvek nangji. Karbi Anglong India akam terekvek nangji. Energetic a CEM bodi itum chipu. Energetic kelo lake. Ingtangpik a CEM pusi chipu bodi alangtum. Ha? Pini itum theklonglo. Ingtang-o pulote longri kebe jorjelo le. Ingtang-o puson la Sixth Schedule aron ateng kam klemsi dak council separate electoral selam pole. Ingtang-o puson de Arjiding Klung akemang Hemprek ke pelong-et pole alangli. Ingtang-o puson de achu hala BJR along along Bihari atum ke arleng hang thengthelo le. Ingtang-o puson de Pawan Kumar Rai aphan alanglitum arbun pisundet pole. Lake energetic CEM kali. Alangphan ka-condemn pu alam kali lake, rat chinine lake. Lasi lapuson hedi. Arleng hian pa hedi. Arleng hian kechohai, kechohai undet. Lapuson akam ke lake, nahok ta lele lake. Aleve lake. Aleve lake. Lasi non Karbi Anglong arat atum chinine. La non APHLC along, APHLC arat si alangtum dun, mane pajoindun bekal ke, misal ke, chopai alam lake. Inut banghini atum dolo labang ahok lake. Kla tangka ajoine ke di, itum theklong lake. Lake si ajoine he atum kedun. Lasi lason a Karbi lake di, Karbi kali le, pele pu det ajo. Lapuson tangka ajoine sa det long kechijor dun pe di. Lake itum condemn lo la, tangka ajoine pen la BJP along kedun pe ke, condemn lo itum. Lake la alangtum mo phurkimo along doji. Atum men phurkimo along doji. Lapuson rat aphan kechongthui. Lalo. Lapen ke lason athaksi, alangtum development ke Orunodoi kipi, PMAY-G hem kipi, lapen ke la ration card, self help group atum aphan, an lahai lasi itum development ke di. Lasi itum chinine nangpo. Karbi Anglong arat ke lake Hemprek si kar-i lake. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen dak council along aron keselam. Lahelo kar-i pini. Lasi APHLC party pen hailo pulotangte J I Kathar ke lamchak chipilo ke di. Alangli lamchak kopilo. Alangli hailo pulotangte Hemprek pelongvekpo pulo ke ante. Tangte Hemprek si kethe ma la Orunodoi si kethelo. Itum chinine nangpo. La Hemprek si kethe ma mate la self help group si kethelo. Hemprek si kethe ma la ration card si kethelo. La chinine nangpo lake nonke. Lasi rat ta non kachongvai nangji apor lo lake. Chongvai nangji apor lo. Lasi J I Kathar kehai ke candidate kepaklang, candidate ke declare si ningje daklo. Alangli hailote Hemprek pelongvekpo lapen Sixth Schedule aron ateng pen aron pethilpo. Border do-an ta. 1951 ahut border demarcation ateng pensi pathirthipo pusi alangli lamchak chipilo. Lahelo kenangji. Lapen lason daksi Karbi Anglong ariso ejang do-an aphan akejoi pen sakuri piji. Sikai CNA lapen ke contractor atum do-an aphan bill ta pending de lapen inglong akhei aphansi contract akam ta pichoji pusi alangli lamchak chipilo. Lahelo Karbi Anglong arat kenangji ta. Itum mana kenangji lahelo. Oh. Lapen lason daksi ilitum Arjiding Klui pen itum APHLC pen kachesong lahelo ke. Separate electoral roll, keche aso aphan voter list nang kangthan. Lahelo Karbi Anglong arat kenangji. Lasi keningje nangji dopik lang. Nangtum angbong pen jongsi kopine question karju do, ingtung do, karju ingtung lam do pute arjame. Tangte tumi mass joining along MLA Bidya Sing Engleng alangli ningjelo, APHLC ke kethitang pusi ko. Aphrang Meghalaya along ta latum use lo. Sitame hadak tame non akam chudet mat varphit lo pusi ko. Si labangso aputhak nangli pisi lamhoi piponji? APHLC ke kethitang pu kaningje hedi. Alangli ke katai thepik hangjang pu la. De. Athema APHLC a-party pensi non Meghalaya atum ta Hemprek chelong. Lason si Mizoram ta Lasonsi Garo Hills ta APHLC party kachesong pensi halaso ahut latum salajong hemprek chelonglo. Kithitang pote pini arni hala Meghalaya ta avedet pule. Kithitang puson la Mizoram ta avedet pule. Kithitang puson pini APHLC along pini BJP na lead plot armu itum along dokok avedet pule. Pini BJP atum chematha ta hi mene. Karbi Anglong ke BJP an ke kilit ke non ke lo arding pik pen lo la MAC ahut pen lo kilit ke lake. Jadi itum chethan lo ke di. Proxy si chepahai. Latum song pio EVM manipulate kakuri mas ke chepahai. Ta rat ke angtolong avelo lake. Jongsi APHLC kithitang puson pini arni Karbi Anglong arat ke APHLC along vangvedet apotlo. Lake reng sapang theklo bo lake. Kithitang pute klemvoi thekthe dei le. Mane dead body klemvoi thek ma. Dead body klemvoi theklo ke kithitang pulote. Te pini arni APHLC nangtum chinilo. Karbi Anglong ke one of the strongest opposition party. Ha? Even BJP na kachephere si pini arni itum nangpu nangrelo ke di. Actually ke halatum Congress nangpu nanglang apotlo. Nangpu ahire lake. Ta itum masih target lake. Lahelo. Lasi matham sina angko dula. Article 244A, laso provision malo kepidun, malo kepalongdun ke lake. APHLC atum. Exactly aningkan ning avedetlo. Sita nangtum phokimo lang non. APHLC a-party pensi Article 244A kenangji, Indian Constitution along nangthap nangji pu APHLC a-party kachesong pensi kelongdun lake. Lasi labangso Article 244A amendment si pini la Congress puna kaprek kaprek a-party ta chependak-i, mane alik chweni. Lasi sar ningjelo. Labangso Article 244A hemprek abangke alangtum karcholo. Sita non APHLC hailo te lake chihum thudasi Karbi Anglong chibam thudet. Hemprek palongvek. Hala hala. Pu tha. Tangte Tuliram Ronghang CM alangli ningjelo. APHLC atum ke rat aphan re-election alam pensi kapamanghu si pu. Lasi alangli pulo re-election ke dothuji sitame 2027 aningkan si dopinpo si alangli ningje. Si labangso aphuthak rat aphan alangli pisi pachini. La non MP pai sinang. MP haidet te kopi tong a-film nangklang ne. Theklongpo le alangtum. Koson pachobaipo, non ta High Court along si do ke case si dambomlo ke ante. Chobaipo te damdet noi, damra arjumdet noi. Hadak case non sulibom, sulibom bema. Ha? Lapen alangli ningje pon thulo, Karbi Anglong ke Article 244A ke long-etlo. Sitame APHLC atum ke chininedet si hangthu re. Lasi, laso aphuthak pisi puji. Nangtum pu than te, hemprek longlo ma ilitum non. Ihut isi longlo ke Congress atum varcholo. Lake ahoklo. Te non itum longlo mante. Hemprek si longlo puson pini itum along Chief Minister do pule. Governor do pule. Dak Himanta dak kevang re kenang avelo le. Alang ta Himanta aphi phi la, alang Himanta ATM kecheplang kenang avelo le la. Batai senior reporter neliphan arjulo. Anu kaprek kaprek apa ne asong japon ke, kechokchelo te pasuntuk pasuntuk titi. Sita la CM Tuliram Ronghang aphan kopi apotsi la Himanta aphan pasun sita lo pu neliphan arjulo. Halaso neli thakanlo. Alangliphan ke ATM si kepinchong. Lasi ATM ke lake a-pocket along si chibi ke di monit atum. Angtan varchok si ke di. Exactly. CM Tuliram Ronghang aphan ke lake Himanta ke ATM si kepinchong, a-pocket si chethapon. Nang thalong ke di, la ro hem nong ta chethap rapet dam rapet. Meeting akethe kethe nang pangni dun. Selam the si apani along ma. Ave ke di. Lalu, alangli chematha ni abangke. Pen alangli ningje pon thulo, Karbi Anglong along ke akaprek akhei aphan ke election pathur longle pu ke ladak nahok a-section along ta tokte pusi kipu. Si labangso aphuthak pisi puji. Alangli Sixth Schedule along chinine pon. Sixth Schedule jakong alangli ta non ta CM kemanlo ta. Sixth Schedule paragraph 20 along pilo pu ke lake tribal area. Tribal area pulo ke lake inglong akhei detlo lake. Bisar alam. Non komane Ronghang hem dolo. Alangli hem pu nang de. Alangli hem ke Ronghang hem ke di. Ronghang hem ke dak ke Tuliram Ronghang hem pu tokte ang ne ke di. Ronghang hem pu lake Ronghang malo malik ke lake. Ronghang hem si malik lo bo, Ronghang si amalik lo bo lake. Komane Teron hem si hem chikimlo pote, hala ke Teron si hem phulo bo lake. Teron hem along komane Bengali, komane Bihari dam pen hadak interfere un lama, dodam hai lama dak, alongle along hadak dodam loi ma. Longlelo lake. Athe lake Teron hem, Teron hem lo ke. Exactly. Pini Karbi Anglong ta Sixth Schedule pen sini pangnilo. Paragraph 20 along tokdaklo lake tribal area. The tribal area, that means lake tribal akhei adetlo lake. Inglong aso adetlo. Lasi itum adetlo pulo tangte lake kopusi anu kaprek ladak le nangkethur nong lang mati election. Kopusi dak voting rights do lang mati lo tu. Avelo lake. Avelo non bisar alam itum hala Bihar dam pen itum electoral roll noi. Longle lake. Mane itum Bangladesh along pen komane ateron atum komane amethang mata dam pen longle hadak. Longle, longle lake. Nangplungjui lake. Ahok alam do. People's alam chini detlo. Labangso alam. Assam Chief Minister kaningje PGR VGR alongle along kaprek si rithupo pulo, labangso aputhak nanglitum pisi puji? Lake policy keklem do. La non la kedo bom la setting edi kedotang la PGR VGR phelang pilong kedo Bihari atum adi kiplung kedeji aphan lake. Ketharli deji aphan lo. Along kaprek ripo kono, Karbi Anglong si ripo bonde. Di. Di. Along kaprek alongle ri lake ako lake Arleng along le Karbi Anglong alongle lupo ke lake. Di. Alangtum la eviction jokplotji aphan. La Bihari atum kiplung jokplotji aphan si labangso alam kaningjelo lake. Lasi lake Tuliram Ronghang, mo ke Tuliram mane la Chief Minister kaningje lake di. Itum Karbi akhei aphan kelang rop angthek lo lake. Inglong akhei aphan kelang rop angthek lo lake. Ai chechak ding un-elo lake. Klem ta longle lake, netum kroikre lake, lason ke. Eviction vek nangji lake. Eviction vek nangji. Nelitum chini, achula tarik 20 dak chingvai ahut di. Eviction bo phe. Lake chobai pu netum chini. Netum chini lake. Seram na pamang lake drama pakrem. Kisuman dohan drama pakrem do. La netum chini. Lasi lapuson rat aphan kechongthui a-leader ke di. Kelang select pu alam ke Karbi Anglong pen ke lake pasungtuk nangpo lake. Nanglo te itum atiat longri itum chingthur thelo lake. Mimilo lake. Tare kejutsi, nanglitum penap colony Tarabasa along rally pado-i pulo. Halabangso Tarabasa Johoi Terang arong along, rong isi kedamtang arni APHLC amonit si rong isi BJP along dunlap pu labangso alam ko-an ahok lo, nangli nangklarpiji ma? Ahok kali lake. Non theklongpo ke. Halabangso alangtum kedun hedi, lake kedam. Ako bene kam pen latum kedam. Oh, hala longle anam hedi la kil chelong ni dolang bon tu. Oh, hala four lane longpo he. La, oh, tangka nangji pulote itum along vang-unpo he. Masi la anta ingchirduk mati di. Tangka nangji la BJP tangka le khang nang meli he. Hala four lane along kedun atangka hedi. Chelong ni dolang apreng chehang dam. Ama apreng chehang masi latum advantage pu andu. Se aning ke latum larong ni ke di. Masi la puhuar ba ke uthai klik klik masi jo pu he. Itum along ni pu he. Aning dukpiklo halabangso amonit atum. Itum lapu-an nangpatherak pu. Oh. Lasi la kahok kali. Lasi non prapjin mela penap nelitum rally do bodi, la tangdet nelitum theklongpo, message news longpo nelitum. Lasi BJP atum lapuson hedi, rat aphan hedi, akepamanghu asai la loksi klem akaprek kethirlo itum. Hemprek ta issue avelo, development alam si nge cholo, ason tin ta latum ke nil laplo ke, non ke. Lasi non ke la tangka pen kenamji aphan, rat aphan manghuji aphan BJP angko kepajoinji aphan rat aphan social media paklangpo, a brainwash lo mene pu. Seta Karbi Anglong arat anu lulelo. Ethai APHLC atum tangrak ke lake. Itum thanbomlo ke. Kelulelo lake.